Assalamu alaikum, bonjour tout le monde, Inch'Allah harakom kamel bkhair. Je suis étudiante en troisième année médecine à CITIF. Donc on est toujours dans le cadre des vidéos de l'Open Day. Donc راح اليوم نهضروا على le nouveau système unitaire اللي appliqué على la promo 2018. Donc على بالي بلي ما عندكمش بزاف des infos عليه. Voilà, donc c'est l'occasion باش تعرفوا plus de détails على هذا le système. On commence par le programme du nouveau système. راح نتقراو فيه des unités d'enseignement intégrées, راح نتقراو des modules, راح نتقراو des TD et des TP. عندكم ثاني تقراو les langues اللي هما deux langues qui sont la langue anglaise et la langue française. Et enfin راح نهضروا على les examens كيفاش راح يكونوا كيفاش راح يجيو. Voilà. نبداو بلي unités d'enseignement intégrées. Donc عندنا 5 unités تقراهم في العام كامل. Donc chaque unité est composée des modules suivants اللي هما l'anatomie, la physiologie, l'histologie, soit تقراو biophysique ولا biochimie. دونك كيما راكم تشوفوا هادو دي موديول اللي قريتوهم ديجا في لا بروميير اني عندكم اون ايدي عليهم مي ماهمش لي ميم. دونك كيفاش في الاناتومي تاع لا بروميير اني قرينا على لي زو قرينا على لي فيسو لي نير. باغ كونطخ في لا دوزيام اني راح نتقراو على لا ستركتور لا فورم تاع لي زورغان. لا فيزيو راح نتقراو على لو فونكسيونمون تاع هادوك لي زورغان. l'histologie معروفة بلي راح نتقراو على la structure des tissus ou les cellules. la biophysique ou la biochimie كي يجي وقتهم نهضروا عليها. le coefficient تاع chaque unité est de 4. On commence par la première unité. Donc la première unité فيها 4 modules à étudier واللي هما la physio, l'anato, l'histo et la biophysique. هاد l'unité راح نتقراو فيها tout ce qui concerne le cœur, la trachée, les poumons, les vaisseaux, les voilà. Donc c'est pour cela سموها l'appareil cardiovasculaire, respiratoire et les organes hématopoïétiques. Pour la deuxième unité, c'est l'appareil digestif. راح نتقراو فيها على l'estomac, les intestins, le foie, l'œsophage. Donc voilà, فيها 4 modules ثاني اللي هما l'anatomie, l'histologie, physio, هذو ثابتين ما يتبدلوش. وعندكم ثاني la biochimie, alors que في la première كانت la biophysique. Voilà. La troisième unité اللي هي l'appareil urogénital. فيها 4 modules les mêmes تاع la deuxième unité. مي كيما راكم تشوفوا هنا لي زور اللي حين تقراو فيهم لي موديول مش بزاف باسكو سي اون يونيتي اللي ما تحتاجش وقت بزاف صغيره وفوالا هذا مكان. On passe à la quatrième unité اللي هي l'appareil endocrinien et de la reproduction, les organes de sens. وراح نتقراو فيها une partie من neuro. Donc فيها 3 modules à étudier اللي هما l'histo, l'anato et la biochimie اللي هو le module essentiel في هاد l'unité. راح نقولوا راهي la physio. كي شافوا لقاو باللي لي كور اللي راح نقراهم في لا فيزيو هما لي ميم اللي راح نقراهم في لا بيوشيمي. دونك جمعوهم كامل حطوهم في لا بيوشيمي وراح نقراهم اون ديتاي. فوالا هذا ما كان. Et enfin, la cinquième unité, اللي هي la dernière unité, فيها 4 modules, اللي هما l'anatomie, physio, et la biophysique, l'histologie bien sûr. راح نتقراو هنا على le cerveau, راح نتقراو على l'appareil de l'audition, l'œil, le cerveau. Donc هاد l'unité اسمها l'appareil nerveux et les organes de sens. كيما هكذا نكونو كملنا les 5 unités. راح نفوتو les modules. Le coefficient de chaque module est de 2. عندكم 2 modules راح نتقراوهم اللي هما la génétique et l'immunologie. La génétique اللي هي la science de la loi de l'hérédité et l'immuno اللي هي la science اللي تقراو فيها على les phénomènes de l'immunité.
هاد لي دو موديول كي تشوفوهم من اسمهم نورمالمون مألوفين ديجا باسكو قريناهم او ليسي، قريناهم او تيرمينال. فوالا لا جينيتيك قرينا على لي لا دي ان لي باز اسوتي، لا ترادكسيون لا ترانسكريبسيون، حوايج كيما هادو. لومينو قريناها في الاستجابة المناعية الخلطية الخلوية، ال تي 4 ال تي 8 لي ال تي سي. مي هنا راح نتقراو اون ديتاي، ما تخافوش من هاد لي ديتاي باسكو حوايج تعرفوهم و ديجا عندكم اون ايدي عليهم. On passe aux travaux dirigés et aux travaux pratiques. Les travaux dirigés عندكم la biophysique, عندكم en biochimie ou en histo. Donc la biophysique راح نتحلو فيها des exos, la biochimie راح نتحلو فيها des cas cliniques et l'histo كاين des profs اللي يعاودوا le cours هكذا خفيف ظريف. Ensuite يديروا schématiser voilà. Le travaux pratiques عندكم seulement en anatomie. Donc la présence est obligatoire كيما على بالكم. وكيفاش راح نتقراو لي تي دي لي تي بي دونك مع الكوفيد لا سيتوياسيون سانيتير ما على باليش اذا كان حنتقراو كيفنا، مي حنا قرينا 3 après-midi chaque semaine. par exemple la section 1 في la première unité قراو من الحد 2 3. la section B تقرا 3 ل4 الخميس. في la deuxième unité تولي la section B هي اللي تبدا الاولى. فوالا ني فهمتكم ابوبري كيفاش راح نتقراو لي تي دي لي تي بي. قلنا ثاني بلي راح نتقراو على لي لونغ اللي هما دو لونغ، لا لونغ انجليز اي لا لونغ فرانسيز. راح نديرو لكم ان تيست دو كومبيتونس en début d'année. Donc بعد راح l'enseignement est organisé par niveau. Donc راح نقسموكم par niveau A1 A2 B1 B2. Donc هذه déjà على بالكم بها puisque درتو déjà un test في la première année وقريتو la langue française. Donc la même chose هنايا كل niveau يقرا وحده. Ensuite يعاودوا لكم le test باش تفاليديو le B2. Le B2 c'est sûr ما مش حنقراو هذيك la langue اللي جابوا فيها le B2. Enfin, راح نكملو بلي زيكزامان. دونك l'unité d'enseignement intégré l'examen تاعهم يكون ما بين 60 و 90 QCS avec 5 propositions. Donc عندكم une seule réponse juste. Des fois même يديروا des cases vides mais rarement برك وين يديروها. La durée est de 120 à 180 minutes. هذه تاع les unités. Les modules يديروا 40 à 60 QCS. La durée est de 80 à 120 minutes. راح نقول لكم حاجه برك باللي في العام نورمال راح يديروا لو ماكسيموم دو QCS اللي يقدروا عليه. باغ كونطخ في لو راتراباج راح يديروا لو مينيموم دو QCS. دونك فوالا الحاجه المليحه في هذا لو سيستيم هو سي ان سيستيم كومبونساتوار. كيفاش سيستيم كومبونساتوار؟ Donc compensatoire au sein d'une même unité, donc entre les modules. Par exemple, في الكارديو عندكم anato, physio, biophysique et histo. Par exemple là ما قريتوش لا biophysique وما كوشيتوهاش في l'examen طول ديتو فيها 1-0. دونك لهنا لي موديول اللي بقاو راح يعوضوا هذاك الموديول اللي ما كوشيتش فيه. Ou même il est compensatoire entre les unités et les modules. Donc ديتو 7 في الكارديو ديتو 14 في الديجستيف. دونك هنا هادو راح نكومبونسيو بعضهم. اذا ديتو 7 في اذا ديتو 7 في الكارديو لا تديو 20 في الامينو دونك راح تكومبونسيه. فوالا هذا هو واش معناه لو سيستيم كومبونساتوار. في لي فيديو اللي جايين راح نهضروا بيان ونديتايو شاك يونيتي وحدها، لي سورس منين تقراو، كلكو كونساي، لو بلان دي كور كيف راح يكون. تشوفوهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله.